Маршалла ду шуьга, доттагӀий. Дала мукъалахь, беркате хир ду вайн тховса хӀокху суьйранна цхьаьнакхетар. Нагахь санна шуна дагадахахь, пхи-ялх бутт хьалха хӀокху студи чохь, аьлча хӀокху студи чохь дацара, хӀинца ерг керла студи ю, хӀокху студи чохь «Точки опоры» волчу программехь вайн республикан президент Кадыров Рамзан Ахматович цхьана а волуш, кхайкхина дуккха а хӀара студи юьзинчохь нах болуш вай къамел дӀадаьхьира. Вайн президента Кадыров Рамзана хӀетахь элира, вай кху чу бакъдерг дийца гулделла ду аьлла. Бакъдерг хила а хилира цунах. И бакъдерг дийца оцу хорша, оцу тӀегӀан тӀе даккха вайн президентана хаа а хиира, тахана вай юха а вовшахкхетта, цу программин гурахь иза къамел, иза бакъдерг дӀадийца цхьаьнакхетта ду. И де суна хьан хетарехь, Нохчийн Республикан къоман историн агӀонехь цхьа къеггина агӀо хир ю аьлла хета суна, хӀунда аьлча масех бутт дӀабаьллехь хӀетахь, президенто аьлла долу дешнаш а, кху чохь гулбелла болчу наха аьлла долу дешнаш а, вай телехьовсархоша хӀинца а дагадогӀуш, сема дагадогӀуш олуш хуьлуш ду. Тахана а вай хӀокху студи чохь вовшахкхийтий, тахана а вайн программехь дакъалоцуш Нохчийн Республикан президент Кадыров Рамзан Ахматович, Россин Федерацин турпалхо. Рамзан Ахматович, хьо марша вогӀийла, вай берриге тахана студехь программехь дакъалоцуш берш, массо а марша богӀийла, хӀара буьйса вай массеран а дика а хуьлда. Суна хӀинца цхьа хӀума ала лаьа, вайн тахана дийца кечдина къамел, вайн халкъан дахарехь дӀадаьлла денош а, тахана тӀаьхьалаьцна долу денош цхьаьна тоьхча, вай хӀоранна а дахарна йоккха меттиг дӀалоцуш къамел ду. Цундела суна хьан хетарехь, хӀокху вайн тема, къамелан коьрта тема ас чул дика вайн президенто Кадыров Рамзана йовзуьйтур ю аьлла хета суна. Рамзан Ахматович, хьоьга дош луш хӀара къамел дӀадоло лаьа суна, тӀаккха а вай вешан къамел дӀахьур ду, Дала мукъ лахь. Дела реза хуьлда, дон, массеран суьйре дика хуьлда. Тахана оцу баьккхинчерий, вайга хьовсуш болчу нехий, дон. Тахана ас аьлча, бехк била, дон, хьакхайкхина вовшахтоха лиъ, дон, вовшах, дон, боху чохь берш. Бакъдерг дийца, бакъо, дон, мичара хьаяьлла, дон, харцо мичара хьаяьлла аьлла, дон. Цуьнан бух бовзийта лаьаш вовшахтоьхна бу, хӀунда аьлча вай хӀокху чохь тахана долуш долу хьал, хӀоьттина долу хьал, иза вай массарна хууш ду, гуш ду. Тахана Нохчийчохь леш кӀентий бу, дехьа, сехьа болуш кӀентий, дон. Вай болуш болчу наха и бакъо лаха а леха, бакъ ца ара бахьана долуш. Тахана леш берш муьлш бу аьлча, тӀекхуьуш долчу къора. Уггаре, дон, хаза, товш, дика берш леш ду кхеран. Иза, дон, долуш долу дела, тахана вай дуьххьара хӀара тӀом, дуьххьара тӀом вай бира, вай, дон, Ичкери пачхьалкх чу дӀакхайкхийра вай, дон, вай президент да, вай деша нах ца хиллехь, юха вай меттиг, дон, та ца беш, вай массо а йоха а йина, лачкъа а йина, массо а жоьлгаш Ӏедал дӀа а делла, юха а Дагестан чу а лилхина, юханехьа хӀара тӀом чу а балийра вай, дон. Цундела хӀинца шолгӀа дӀабоьдуш болу тӀом, вай тӀом, дон, хилла болу тӀом дуккха а, дон, дешна нах леш, дуккха а, дон, видный деятельш, дон, дӀабевлла вайна юкъара, дон, дуккха а къонахой дӀабевлла вайна юкъара, дон, дуккха а, дон, хазалла вай нохчийга, дон, дозалла дӀаяьлла вайна юкъара, дон. Тахана нах вайх цхьаберш кхета лаьаш бу, цхьаберш кхета ца лаьаш нах бу, дон. Тахана суна лаьаш дерг хӀун дара хьуна аьлча, суна хаийта лаьаш дерг вай къоман хӀун дара хьуна аьлча, Масхадовс веллачунах лаьцна дерг дийца, дон, дика дац делахь, дон, цо шен лехха карийна цунна, дон, цо, дон, вай къоман тӀехь Басаевга, Хаттабега, кхечаьрга шен стагалла ца тоьа яйтина йолу харцо вай къоман тӀехь. Шен стагалла, майралла, доьналла ца тоьа, бакъдерг ала. И цхьана ден цо цхьаъ бакъдерг ала ваьхьаш хиллехьара, цо бакъдерг аьллехьара, хӀунда аьлча шарӀ пачхьалкх кхоьллина вай аьлла, Яндарбиев Зеламхас, дон, со чохь вара, дон, инаугураци йолчара. Юьззина, дон, шарӀ пачхьалкх цхьаьнца йоцуш, пачхьалкх хьаеллача хьуна аьлла, дон, Масхадов ша тӀеэцна аьлла, хьаэцна пачхьалкх, иза лар низам галдоккхуш, дон, бусалба, дон, пачхьалкхехь, дон, шен подчиненехь болу нах, шен тӀехь нах, шен дуьхьал бевлча, ша шарӀ чу девелча, ша харц ву аьлча, ша жуьлиг ю аьлча, ша стаг вац аьлча, ша цхьа а вац аьлча, дон, мегаш. Хьан веара, цо юха тӀом, дон, вай бале лецира. Юха шолгӀа тӀом чу беара вайна. И тӀом чу бохучу хенахь, иза хен бусалба дин коьртахь, тхан да вара, иза, дон, шу цхьаболчу, балха болчу муфти вара, вукху цхьа разный балхашкахь, цхьаболчу бусалба ваша, вукху вирд ваша вара, дон, иза коьртахь, бусалба дин коьртахь ваша, цо хӀара гӀазот дац, хӀара гӀазот хила цхьа а бахьана дац. ХӀара Масхадов дона, волчу, цо дуьйцуш долуш, Масхадов волчу, кхайкха веара Ицхи Ӏаш волу Алсатан Лом-Ӏела дона. Тхо Ингушера хьадогӀуш долуш, и Лом-Ӏелас тхан да, я тхо Масхадов волчу дахара. Цигахь цунна дийцина долу къамел, цунна тхан дас дийцина хаьа цунна, цаьршинна дина къамел хаьа цунна, цо аьлларг хаьа. Цул тӀаьхьа и дӀа а ваьккхина, цо дона, и Москва вахара, Москва муха вахара хьуна аьлчи, ша бакъдерг дӀаала воьдуш ву ша дона, Кремле дона аьлла. И цига дӀа а вахана, цо дина долу къамел массарна а хаьаш ду. Ша независимое государство Ичкери представлять деш веана ву ша, ша последний бен дош эр дац, цкъа хьалха аша массара дош аьлча бен эр дац ша аьлла дона, цо къамел дина, чохь хӀинца муфтеш дийна бош бу дона хӀара. Цо цигахь цӀа веанчохь Масхадовс и дӀаваккха веза, иза вен веза, и предатель ву аьлла, решение йина, цул тӀаьхьа. Иза дона куьйгаш Ӏеманчохь хӀоттийна муфти Байъели хӀокху чохь волуш ву. ТӀаккха Ицхи цул тӀаьхьа, Ицхенахь хилла председатель Верховного шариатского суда хӀокху чохь волуш ву. Ицхенахь балхах хилла болу министраш, депутаташ, хьаькамаш хӀокху чохь болуш бу дона. Сан вопрос дона. И Ахьмад-Хьаьжа дӀаваккха бакъо ярий Масхадов? Именно хьалха Байъели алара цунах, и велча хӀоьттина волу муфти ву вара хетар дона. Председатель Верховного шариатского суда ву ши бусалба дин дона, бусалба дин галдаьккхича дона, суд де везаш верг дона, шарӀ суд ю. ТӀаккха министр обороны ву, оборона дона, вай дона, миччахьа дона, оборона ларъе везаш хилла Ичкери, министр обороны ву чохь, тӀаккха по дона, тяжким, особо тяжким преступлениям ву яра дона, хилла нах бочу, массо а чохь бочу нах бац хила, чохь, ша хьаваьлча дона, ша дика Ичкери дона, министр внутренних дел хилла Ичкери хилла, Казбек Махачев ву чохь дона хила дона. Тахана Ахьмад-Хьаьжа муьлха бух тӀе дона дӀаваьккхара. И цо гӀазот дац алар, цо дан доцуш аьлла дара или дан долуш аьлла дара и дона. Цул тӀаьхьа хилла муфти, цул тӀаьхьа хилла муфти, хӀинца волуш волу муфти, кхоъ бусалба дин коьртехь волу стаг ву, хӀокху чохь Хьамзат, хӀокху чохь Иби Мухьаммад, хӀокху чохь дона, массо а дона, районехь болуш болу хилла къеданаш, хӀинца болуш болу къеданаш бу бусалба динехь. Иза дона, вайна-м хаьа, нийса доций. Цо нийса нине хаьа. Делахь, хӀинца бен цӀа веана вац Байъели. ХӀара Австрехь вара. ХӀара цӀа вала лаьаш со вара дукха хьенан дуьйна дӀа дона, цӀа веача дона, тӀаккха хӀара къамел доло лаьаш дона. ХӀунда аьлча тахана вайна юкъахь Ахьмад-Хьаьжа вац, Дала декъала, Дала гӀазот къобалдойла. Амин. Тахана, делахь цхьа наха, хӀинца а дона, и гӀазот ду, оха доккхуш дерг бохург дона, селхана вахас элира дона, Дагестанан цхьана Ӏеламстага дона, и гӀазот ду, хьуьнчохь болчу доккхуш ду, ма алахьара аса цара аьлла дона. ХӀунда аьлча тӀаккха сомненеш хуьлу цигахь аьлла дона. Тахана иштта долуш долу хьал, тахана муха нисделлера те, муха дара те и, муьлхачу низам тӀехь дона, пачхьалкх кхуллуш яра те, Ичкери пачхьалкх. Вай къоман хӀун пайда бахьар болуш яра те, хӀун пайда бан беара те дона. Цара хӀун хилар те, кхидӀа вай хӀун дан деза те, вай тахана хьуьнчу а йош бераш дайа деза те вай дона. Юха тахана хьуьнчу цӀа бахка, цӀахь Ӏан беза те вай болх болу нах хӀинца. ХӀинца дона, вай тӀаьхьа хилла йолу ситуаци. Эккха веана, ГӀалгӀайчуьра хьавеана ву дона, Турци цӀа вина а волуш, гӀеххьа коьрта дика йоцуш накъост дона. И Ӏовдал кара а вина дона, эккха а эккхина шиъ милцо вина вай гӀала юкъахь дона, кхин дона, нах лаза а бина цигахь, нахана дона, сингаттам баьхна цара дона. И цхьана веллачун кхоъ бер ду зингат дисина дона. Цу кхин иштта дона, эзарнашкахь кӀентий белла ду юкъа кегий бераш долуш дона. КхидӀа а хӀара дона, цхьа наха дона, хӀара гӀазот ду, хьо гӀазоте ваха а веза бохуша, ицу хенахь, 99-й годехь хилла йолу момент юй, и бен дӀадолийна, хьадолуш дац ша дерриге а дона. Цундела вай дона, оцу чохь сих ца луш дона, хӀорамма бакъдерг дона, бакъдерг дийца хьалха дона, цхьаболу нах бакъдерг дийца аьлча, хӀунда аьлла бакъдерг дийца аьлча, нах цунах ца кхета. Вай бакъдерг дуьйцуш хиллехьара, вай бакъ луьйш хиллехьара, тахана оцу чохь тӀемаш хир бацара, вай дона хьийзош хир дацара, вай мах даьхна хир дацара хир. Вай нохчий дона, цхьана стагана дика бохург вукху стага дона, вон боху ара волу дела, вай махка дехара, вай дуьххьале тӀом хилла, вай шолгӀа тӀом хилла, вай хӀинца а оцу чохь дона, ас дӀакхайкхийна, дӀакхайкхийначул тӀаьхьа оцу чохь ткъе масех дона, шайтӀа дийна хир ас дона. Ас шех шайтӀа олу хир, хӀунда аьлча церан цхьа а дин доцуш болуш болу дела. Цара кхин тилла цӀека ца карийна дона, шайтӀа аьлла олу хир, хӀунда аьлча делахь цхьа некъа деш ма дай уьш дона, цара шайтӀанаш динарш, церан шайн цӀахь болу нах, вай ду хир, динарг хӀунда аьлча вай кхоччуш цаьрца болх ца бар бахьана долуш. Цундела вай дона, уггаре хьалха цунна дош дона, бакъвалахь дона, Байъели дан лаара, хӀунда аьлча хӀара тхан да дӀа а ваьккхина, Масхадов дӀавоккхуш аьлла дона. Цуьнан ицу хенахь муфти хӀоттийна, цул тӀаьхьа дона, гӀазот кхайкхош, Масхадов цуьнан хиллачарах дона. И Байъели, Иби Мухьаммад, Ахьмад, кхин мила вара цигахь дона? Кхин холчохь мила вара? Валид. Валид Куруев. Куруев дона. ХӀорш и цигахь хилла нах бу. Цундела дуьххьала дош дона, муха нисделира шу.